Guys, praise and worship is very powerful. Very, very powerful. Bendizothandaza ngo-3, guys. Ne? It was 3 when I was about to pray. 3 a.m. Guys, I was so miserable. I was so frustrated. I was so distressed. So when I was about to pray, ne? And bendizixelela ukuthi okay, zininzi izinto ezenzeka empilweni yami, ndifuna nje ukuzibika kuThixo bese ndikhalimela izinto ezithile because I'm going through the most and I'm not in a good space anymore. I'm not okay. Ne? I am really miserable. Okay. When I was about to pray, it was 3 a.m. exactly. The Holy Spirit told me to do praise and worship. Instead of asking, I should thank the Lord. I was like, okay, no matter what the situation, if do not ask, do not complain, thank the Lord. I do that. Yeah, understand. Okay, I listened. I did a praise and worship. Ndaqala ndacula iculo elithi worthy is the lamb, right? Near Lazarus. Okay, as I was singing, guys, as anqonda ubiphelile i 5 seconds, dev ukuthi atmosphere iyachinja. Same time. Dev biyachinja atmosphere, dev ukuthi hey man, umoya oyingcwele ukhona, dev ukuthi amazulu avulekile. Ukuyivela nto. I sang the song. It was my first song. The Kulanzo praise and worship. The praiser, I praised him. The hlabelela. Okay. After that, ndacula elinye icula elithi bayethe. Xa ndicula licula elithi bayethe, ndaba ne-vision as I am singing. Xa ndiba ne-vision, ungathi ndisendlini, ne? Le ndlu lena imhlophe. It is filled with bright light. Yeah, understand? Kunabantu abahleli banxiba impahla ezimhlophe qhwa. Guys, angeke uyibheke la ndlu even if ungafaka izibheks njengami. Indlela emhlophe ngayo angeke uyibheke, indlela ebright ngayo. But mina I was able to look inside the house. So as I was looking inside ndisabheke this mysterious vision ye light enkulu kangaka, kunabantu abahleli, ne? Bahleli izitulo zihleli kanje zifi basecaweni or something, babheke phambili, and there's this man ephambi kwabo. Uya ungathi ngumuntu obafundisa something, yeah, understand? Ngathi ngumuntu othetha nabo babonisa something. But ngoku ababantu kumhlophe kulendlu number 1. This kune light phakathi. Yandiva ukuthi nthini? Njengoba behleli phezu kwenhloko zabo kunomlilo man, kunomlilo. You will never touch these people. You will never. And bambalwa inoba bawu 50 xa ngase ndinenzela umzekelo, bambalwa. And xa ndijonga this man ome phambi kwabo, unxibe impahlende emhlophe qhwa. You understand? Ubuso bakhe bugqunywe ngumlilo. I couldn't see his face, but I saw fire. Okay, so njengoba ndicula ubayethe, ndicula eliculo ndithi bayethe, and eliculo lithi bayethe andiculi ngendlela eliculwa ngalo apha emhlabeni. Andikayiva even nangoxa ungathi ndilicule bendilicula kanjani, angeke ndazi, but bendicula ngenye indlela. Lo bayethe bendimcula ngenye indlela man, endingayi understand, but a very powerful version kabayethe nkosi. Okay, so njengoba bafundisa ethetha nabo, it's like uthetha nabo, bona ndiyababona ebusweni, ne? But phezulu bafihlwe ngumlilo nabo, but yena ndiyambona but ebusweni andimboni, ane? Unxibe impahla emhlophe. As I was singing, kwangathi ndime emnyango, immediately xa ngathi ndizoma emnyango, immediately xa ndime emnyango, impahla zam zavele zatshintshwa gazi, zamhlophe nezam impahla. So njengoba ndicula lo bayethe, ndiyacula ngoku njengoba ndime apha emnyango, ndiyacula. Guys, aniyazi into eyenzekile. Thula ke ndikuxelele. As I was singing bayethe nkosi,
wajika. This man turned. He slowly turned and looked at me. He looked at me. I couldn't see his face, right? He's covered with umlilo ubuso bakhe. But ndiyabona ukuthi uyajika. I don't know how, but ndiyambona ukuthi uyajika. Xa yajika, I cried. Right? I cried. I was crying physical and spiritual. I was crying more. I don't know if you understand. It's like xa ejika, he stopped attending abantu ebendifike ethetha nabo. He looked at me with love, affection. He looked at me like ndaba comforted. But into endimangazile, as I was crying kwela lizwe likamoya, I was singing lobayethe. Yeah, understand? But it's like njengoba ndikhala, inyembe zaziphumi, physical beziphuma, spiritual bezingaphumi. But it was like inhliziyo is crying. I don't know how, but it was like bekulila inhliziyo uqobo. Wavele wabayeka bonke beke ba-attendile, wajonga kum. As ejonga kum, ndasitsho isililo. I cried. Yeah, understand? Yacika la vision. Texa icika la vision. Ndaqhubeka ne-prayer. I prayed. I was thanking the Lord because the Holy Spirit told me not to ask anything, not to complain. I was thanking the Lord. But njengoba ndimbulela uThixo, ne? Miserable. Uyakhumbula uba nditshilo ku? I was so miserable. But njengoba ndimbulela uThixo, ndenza i-praise and worship, kwilizwe likamoya, it's a cry. Because ndiyambulela nje, miserable. But ndithatha imisery yam ndayibeka ecaleni ndabulela uThixo. Kuye la praise and worship ifike as a cry for help. It was like, guys, xa ndime kulaa mnyango, I was seeking, I was knocking, I was miserable, I was crying, I was distressed, I was frustrated. Yeah, understand? Even though bekungekho njalo kwilizwe lenyama. Kwilizwe lenyama, I was doing praise and worship. Praise God. I was praising my God, worshiping Him, thanking Him. Yeah, understand? Praise and worship is very powerful, guys. It is very powerful. Then ndithe xa ndigqiba ukuthandaza, ndafunda i-Revelation 4 ne-Revelation 5. Yeah, understand? So, guys, praise and worship the Lord. No matter what the situation, God is good all the time. I saw a very powerful vision. The love He gave me. Oh, hey, hi, Susie. The love He gave me. Ndavele ndakhala. Oh, enye into endiyilibele, as he turned to me, or enye into eyayandilisa, he opened his arms for me. Hey, mandiniye, hayibo, ayijika enjonga, he now walula izandla zakhe, he opened his arms for me. Mna ndilibele kukulila. I was crying. Oh God. Oh Jesus. Guys, niyenze praise and worship. Nizobona izinto ezinkulu nezifihlakeleyo. Nikhumbule uThixo uthi kwiJeremiah 33 verse 3, uthi ndinqule, ndikuphendule, ndikuxelele into ezinkulu nezifihlakeleyo. Ningathi visions zibona abantu abathile. Nawe if you can listen to the Holy Spirit, uzobona into ezinkulu nezifihlakeleyo.